Kami guys, parang GC si boss oh, boss. Boss. Wala piyang boss oh, dito. Ha? Walang piyang. Kuliray. Pre! Oh, Ayun oh. boss oh. Ayun boss oh. Uy. Oh. Nino? Aba. Yes, biyahe kami guys. Dalawa kami GC. Yung isa si Boss Toyo, hindi pinasama ni boss. Yan. Ito si boss. Boss, seatbelt mo sa. Meron na. Nakita niya, check siya dyan oh. Saan yung chicks ah? Ayan. Ano yung boss na namin? Ha? Pakita yung boss. 我家啲先將行李進去啦，我解。做咩？你嘅成日揸住車趕車頭可以車嗰度。 Oh, boss, ano Ay boss? no, chicks boss oh. Ay! Ay, Oo. ano? Ano? Boss? Boss? Shit. Yun ang chicks. Kuliray ito. Kasama namin wala tong alam. Tulak namin to mamaya. Pasukat na sa opisina. Oo. Guys, biyahe kami guys. King Boulevard. Boss, video boss? Video? 你做水半打啦。 Oo. Baka nigdangan. Kanilangan. Tapos iwan natin siya dun, oh. Hindi na. Nadiretso na, wait, ayan. Nigdangan nga tayo. Oh, God. Picture mo. 係。OK 啦，咁收啦。 Oh, video, vlogger yan. Vlogger si boss, oh. Video, oh. Vlogger yan. Oh, kuliray. Oh, 我呢啲係。 oh. Dito, magaganda daw, maraming chicks. Viewer, oh. Tagal yan. Isang oras yan dyan, walang galaw. Oh, agay. Kuliray. 數住啲水水地啦， Diba? 鎖定嘅數額水地。 Nakarap din sa yung camera mo, so. Kasama namin yung boss na. Vlogger din pala kasama namin, oh. Kala-kala namin, kami lang nag-vlog. Yung pala, boss din namin. Kuliray. Yan. Eh. Wala sa inyo. Ayan. Diesel boy. Guys, akala ko kami na nag-vlogger. Boss din pala namin. Vlogger din. Jess? Vlogger din. Send niya sa mga kauri niya. Nagala kami ni boss. Punta kami ng beer. Maraming babae. Piyang si boss. Ito ba yung si... Saway. Sawa. Saway, ito meron din. Ah. Yung istamay, so... Istamay, piyang-piyang na os. Kaya doon. At sisi. Boss. Kulira. Boss oh, beer. Ay, bar oh, bar. Oh. Bar, inom. Ito meron. Oh. Sisi, piyang-piyang mo. Ay. Ha? Sisi yan. Piyang. Ito meron lang. Pero, Piyang. Pero boss, sexy. sexy boss oh. Oh, sexy. Apa. Pukang. Walang Pukang ina daw. Pukinan. pangit ka daw. Pangit. Pangit boss. May klaro. Doy. Nag-reklamo boss namin dahil pangit daw. Nakita namin. Nakita ng chicks.